Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ka'isa abdud dinari wad dirham." Celaka, hina orang yang menjadi hamba kepada dinar atau dirham. Ringgit, dolar, euro, rupiah, apa sajalah namanya. Yang penting yang menjadi hamba kepada dunia. Apa maksud daripada menjadi hamba kepada dunia? Hamba kepada hawa nafsu, hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, yang itu akan dibahaskan secara keseluruhan dalam majelis yang barakah. Ada orang yang kalau menjadikan penghambaan dirinya kepada Allah, dia akan semakin mulia dalam keadaan semakin merendah, menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya nilai hamba itu mulia kalau menjadi hamba kepada Allah. Serendah-rendah manusia bila menjadi hamba adalah bila menjadi hamba kepada dunia. Lebih hina lagi kalau menjadi hamba kepada hawa nafsu. Sebab dia tak boleh memilih untuk sendiri-sendiri. Dipaksa oleh hawa nafsunya dia kena ikut. Dia bukan kontrol hawa nafsu, tapi hawa nafsu kontrol kepada dia. Siapa yang lebih hina daripada orang yang menjadikan dirinya hamba kepada keinginannya yang tidak mungkin segala apa yang diinginkan itu boleh dicapai? Siapa di antara kita yang boleh keinginan, semua keinginannya boleh didapat? Tak ada. Secara akal fikiran waras, tidak boleh orang itu dapat memenuhi semua keinginannya. Jalan raya ini kalau jam, gimana kita nak? Oke lah, naik helikopter. Kalau cuaca buruk, siapa yang berkuasa? Dia je Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa. Tak ada lebih daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa. Tapi kalau dia menjadi hamba kepada Allah, kalau jam, qaddarallahu ma syaa fa'al. Allah dah tentukan macam mana, buat macam mana? Kita nak pergi datang ke awal, ternyata lambat, disebabkan oleh beberapa hal terjadi. Qaddarallahu ma syaa fa'al. Allah dah takdirkan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dia akan buat. So dia happy walaupun tak dapat apa yang diinginkan. Berbeza dengan orang yang menjadikan keinginan yang mesti didapat. Bila dia tak dapat, dia maki ini, dia maki cuaca, dia maki jam, dia maki semua orang. Apa sebab? Tak dapat apa yang diinginkan. Abdi, anta turid wa ana urid. Orang yang dia tak boleh akur dengan keinginannya sendiri, dia mencabar nama Allah yang maha berkehendak, maha berkeinginan. Abdi, wahai hambaku, kamu punya keinginan, aku juga punya keinginan. Kata Allah Subhanahu wa taala, nak cabar keinginan siapa yang boleh berlaku dan akan berjalan di atas muka bumi. Idza sallamtani ma turidu lima urid fa ana akunu fi ma turid. Kalau kamu serahkan keinginan kamu kepada keinginan aku akan berikan semua keinginan kamu dengan caranya Allah Subhanahu wa taala. Ibunya Siti Maryam mengandung ingin anak laki-laki. Allah kasih anak perempuan. Ibunya mahu anak apa? Laki. Allah kasih anak perempuan. Katanya Rabbi ini wata'tuha unsah. Wahai Tuhanku, bayi yang kulahirkan ini perempuan. Padahal aku anak laki-laki. Walaysa dzakaru kal unsah. Laki tak sama dengan perempuan. Tapi aku redha. Kau yang kasih, wa inni samaituha Maryam. Aku beri nama dia Maryam. Wa inni u'iduha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba wajada 'indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Aku beri nama dia Maryam ya Allah. Aku berlindung dengan engkau untuknya dan keturunannya daripada syaitan yang direjam. Diterima oleh Allah Subhanahu wa taala,
keinginannya, redhonya, pasrahnya, sehingga Maryam bukan sekedar Maryam. Maryam menceritakan tentang keinginan seorang ibu yang tak tercapai, tetapi ketika pasrah kepada Allah untuk dirujuk dan dikembalikan kepada keinginan Allah, jadilah Maryam itu hebat. Bukan karena Maryamnya, karena ibunya itu yang hebat. Sebab hebatnya Maryam karena ibunya. Kalau tidak ada ibunya yang bernazar, maka tak ada Maryam. Satu-satunya perempuan dalam Quran disebut namanya adalah Siti Maryam. Karena dia bukan sekedar nama, dia simbol pasrahnya seorang ibu ketika tak dapat apa yang diinginkan. Bukan hanya Maryam yang dikekalkan namanya, keturunannya. Ibunya kan bagi tahu, tadi aku berlindung kepada engkau untuknya dan keturunannya, Isa bin Maryam. Sampai hari ini kita baca Isa bin Maryam, Isa bin Maryam. Ada nama Siti Khadijah, Siti Aisyah, Siti Fatimah. Walaupun semuanya mulia, tapi nak tunjuk bahwasanya bagaimana seseorang itu bila akur berhadapan dengan keinginan yang tak tercapai. Allah berfirman dalam hadits qudsi, hambaku, engkau berkeinginan, aku juga berkeinginan. Kalau kamu serahkan keinginan kamu kepada keinginan aku akan beri kepada kamu keinginan kamu sesuai dengan aku inginkan. Kalau kamu tidak serahkan keinginan kamu kepada keinginan aku, tak akan terjadi kecuali keinginan aku juga. Lah kalau kita sudah tahu, diberitahu kita punya keinginan tak akan terjadi kecuali kalau dikehendaki oleh Allah. Untuk apa paksakan diri untuk kita berpegang kepada kita punya keinginan kalau pada akhirnya menentukan adalah Dia Subhanahu wa taala. Qul man dzalladzi ya'sumukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. Siapa yang boleh halang Allah Subhanahu wa taala kalau berkehendak yang buruk kepada kamu atau berkehendak yang baik? Tak ada siapa boleh halang Dia Subhanahu wa ta'ala. Dan di dalam hal ini yang menjadi permasalahan kepada seseorang adalah ia bila menjadi hamba kepada dunia atau menjadi hamba kepada hawa nafsu.